Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. 65 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аԥсуа шәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа. Аҟәатәи «Алашарбага» ахылаԥшҩы иҩны аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека Урыстәыла еицырдыруа аҳәынҭқарратә библиотека «Ленинка» ирнаҭеит ивиртуалтәу аԥхьарҭатә зал. Аԥсны адәныҟа политикатә усбарҭа аиҳабы Олег Барцыц зхадараҿы дыҟоу аделегациа Нхыҵ Уаԥстәылаҟа амҩа иқәлеит. Цхинвал иазгәаҭоуп ареспублика Ахада Алан Гаглоеви адәныҟатәи аусқәа рминистр Ахсар Џьиоеви егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи реиԥылара. Аҩ-республикак рыдәныҟатәи усбарҭақәа рыбжьара аконсультациақәа рымҩаԥгараз аплан анапы аҵарҩит. Ибрагим Иаганов иҟаиҵо аҳәамҭақәа рыла ивыршьааз иҩызцәа ргәалашәара аӷрагылара адагьы, иахьа зыԥсы ҭоу уи ахлымӡаах иахаану зегьы ҳа ҳаҭыр ланарҟәуеит. Абас аҳәоит Ҟарачы-Черкесиантә хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз иаарту рышәҟәаҿы. Лаҭатәи атрагедиа ҳара ҳзы харҭәаашьа змам цәыӡуп. Ҳарҭ аветеранцәа зегьы аӡәык иеиԥш Иаганов иҳәамҭақәа ҳрықәыӡбоит ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Иара убас Ибрагим Иаганов иҟаиҵаз аҳәамҭа иақәыӡбеит Ҟабарда-Балкариантә хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз реиҿкаара ахаҭарнакцәа. Ҳара ҳаиҿкаара ас еиԥш иҟоу аҳәамҭақәа ирҿагылоит. Ари Иаганов иганахьала аполитикатә цәылаҵароуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы иара иусура зегьы адыгақәа ирзааигәоу ажәларқәеи дареи реичырчара иазкуп ҳәа азгәаҭоуп иаарту ашәҟәаҿы. 65 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Анатоли Лагәлаа, СССР-и Урыстәылеи Аԥсни рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла алитературазы Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, иара убас ахәыҷтәы литературазы Таиф Аџьба ихьӡ зху апремиа алауреат, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу. Аԥсуа шәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа 15 инареиҳаны ажәеинраалақәеи аповестқәеи еидызкыло шәҟәқәа дравторуп. Арҿиара инаваргыланы арадио, ателехәаԥшреи алитературатә дырраҭарақәа мҩаԥигон. 10 шықәсала амилаҭтә литература дазааԥсон, 2004 шықәса инаркны ажурнал «Алашара» редактор хадас дыҟан. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Анатоли Лагәлаа иуацәеи иҭынхацәеи. Шәҟәыҩҩык иаҳасабала аԥсуа литератураҿы ишьҭа анымҵуа инижьит ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Анатоли Лагәлаа иԥсҭазаара иалҵра арҿиара усзуҩцәа, атәыла ауаажәларра зегьы гәалсра дула ирыдыркылеит. Ҳҩыза бзиа, ҳҩыза хазына, апоет, ашәҟәыҩҩы, еицырдыруаз ауаҩы Анатоли Лагәлаа иҭәымҭа дышҭагылаз, арҿиаратә гәаҳәара, аԥсҭазаара гәаҳәара шимаз, дыӷәӷәаӡа дышҳалагылаз, абри аҩыза рыцҳара ду ҟалеит, ацәыӡ ду аиуит ҳаԥсуа литература, ҳаԥсуа жәлар ацәыӡ ду рымоуп, избанзар абри аҩыза ауаҩы дмаҷҩуп, аиаша азыҳәан. Даара хьаа ду ҳамоуп, исҳәогь сыздыруам, убриаҟара ҳгәаҵанӡа инеит, иацы акәын, жәацы акәын ҳанеиқәшәаз, ҳанеибабаз, ҳанеицәажәоз, иара ишиҟазшьоу еиԥш, ашыр-шырҳәа, ашаца-шацаҳәа абас дуԥылон, дызҿыз аус даара ирацәан, дзыхьӡоз рацәан, ауаажәларратә усураҿы, арҿиаратә усураҿы, ажурнал «Алашара» акыр шықәса дахагылан, аиашазы, ажурнал иаҳа-иаҳа еиӷьхо иаауан, аԥсуа литература аӡыргара, аӡыргаҩцәа раԥхьа дгылан ҳәа сгәы иаанагон. Ибзиоу аҩымҭа ма иҿыцу аӡә дцәырҵыр, аҩымҭа ссирқәа дреигәырӷьон, аҿар дреигәырӷьон даара. Рцәыргара, рӡыргара бзиа ибон. Иара исҳәарц исҭаху, аханатә Анатоли Лагәлаа данцәырҵ инаркны, данқәыԥшӡаз, зегьы деицгәарҭартә, убас абаҩхатәра иманы, убас ихатәы ҟазшьа иманы алитератураҿ, ихатә цәаҩа иманы, ихатәы символқәа рсистема иманы арҿиараҿы абас дцәырҵит. Аклассикатә хырхарҭа акәын, аклассикатә жанр акәын иара еиҳарак дызҵанакуаз. Апоезиа убысҟан иара ицәырҵра ҳлитература акыр ԥхьаҟа иагеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҩыза ауаҩы ицара ҳара иҳныԥшуеит, ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа реидгыла мацара акәым, ҳара ҳауаажәларра, ҳара ҳаԥсуара, ҳаԥсуа ԥсҭазаара зегьы. Срыдышшылоит иҭаацәа. Апоет, апрозаик Анатоли Лагәлаа иԥсыжра аиҿкааразы аԥыза-министр идҵа ҟаҵарала аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵоуп. Уи хантәаҩра азиуеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Апоет наунагӡа абзиараз ҳәа иарҳәоит жәабранмза 18 рзы Аҟәа арҵаҩы иҩнаҟны. Аԥсы дызҭоу аҭоубыҭ ықәыргылахоит 10 сааҭки 30 минуҭи рзы. Алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит 14 сааҭ рзы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорат, арҵаҩратә еилазаара астудентцәа гәалсра дула ирыдышшылоит иаалырҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз апоет, апрозаик, ауаажәларратә усзуҩ Анатоли Лагәлаа иуацәеи иҭынхацәеи. Анатоли Лагәлаа ихәҭа ӷәӷәа алеигалеит ҳаамҭазтәи аԥсуа литература, инижьит арҿиаратә ҭынха беиа. Ҳара ари ауаҩ даадыруан аԥсуа бызшәа нҭырҳәцааны издыруаз, аҟыбаҩ бзиала аԥсуа телехәаԥшреи арадиои рҿы адырраҭарақәа мҩаԥызгоз иакәны. Ҳара ҳгәалашәараҿы Анатоли Лианкәа-иԥа ажәа дазҟазаны, дуаҩ гәыҭбааны, дырҿиаҩ дуны даанхоит ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Апоет, апрозаик Анатоли Лагәлаа игәалашәара иазку адырраҭара шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аекономикатә политикеи ареформақәеи рзы Жәлар Реизара аилак адепутатцәеи аминистрцәа реилазаара ахаҭарнакцәеи ирыднагалеит еиуеиԥшым зынагӡара аҭыхны иԥхьаӡоу аекономикатә зҵаатәқәа. Урҭ ирыҵаркуеит ақыҭа школқәа рырҵаҩцәа алготақәа рыҭара, насгьы егьырҭ аусбарҭақәа ирыҵаркуа алготақәа змоу хылаԥшра рыҭара, иара убас зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу рыцхраара. Иззааҭгылаз азҵаарақәа зегь шьаҭас ирыман акатегориақәа ирыҵаркуа ауааԥсыра рҭагылазаашьа аиӷьтәра. Аилак аилатәараҿы изхәаԥшыз азҵаатәқәа Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара ашҟа инагахоит. Убри аҟынтә иахьа абарҭ аҭагылазаашьақәа ҳарзааҭгылеит, нас иҳамоу иахьатәиала аҭагылазаашьа азҵаара иҳамоу иахьа даараӡа идууп, уи абри государственная закупка ҳәа захьӡу иаанагои. Государственная закупка иаанагоит аҳәынҭқар иара ихәаша инихәоит аԥара. Иара иахьнихәо аԥара убри иамазароуп аправила, да, аҭҵаарақәа амазароуп убри ишныхтәу аԥара, убри ахә, зегь раҵкьыс иӷәӷәоу аԥхьаӡара ахәуп, ахә маҷу, ахә дуу. Убри иаанагоит, убри государственная закупка, когда будет на конкурсной основе, да, абри еицлабны ианеибабо ҩ-компаниак, х-компаниак, убысҟан ауп зегь раҵкьыс ахә иаша аныҟало, ахә, справедливая цена, так называемая. Убри аҟынтә убригьы азакәангьы иахьатәиала ҳаднагылан, иахьа ҳалацәажәоит, уигьы иҳамоуп ҵаарас иахьа ҳкомитет аан. Иахьа акомитет аан иахьа ирыдаҳгылеит зегьы, аголосование ҟарҵеит, рнапы шьҭырхит, асессиа иахьа ицәыраҳгоит, первое чтение практически азҵаарақәа иҳамаз зегьы ицәыраҳгеит, единогласно на вынесли первое чтение. Аҟәатәи алашарбага ахылаԥшҩы иҩны аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Иахьазы аусурақәа мҩаԥысуеит ахыбра аҩныҵҟеи уи акәша-мыкәшеи. Аекологиа институт агрант цхыраара аиуит Урыстәыла ахада игрантқәа рфонд аицлабра Аԥсны арҿиаҩцәа аҟны. Уи иабзоураны 5 миллионк рҟынӡа аԥара рзоужьын. Аҳҭнықалақь Аладатәи ахәҭахьала ишьҭоуп Аҟәатәи абаӷәаза. Уи иаҵанакуа ацәаҳәа 100 метрак рҟынӡа амшын иагәыланахалоит. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ари аԥшаҳәа аӷбақәа рыӡхыҵразы иманшәалоуп ҳәа иазыԥхьаӡан. 19-тәи ашәышықәсазы амшынтә ныҟәарақәа аҿиара бзиа анрымаз аамҭазы иӡбан араҟа аӷба акаԥданцәа харантәи ирбо алашара мҩақәҵага ашьақәыргылара. Ас еиԥш алашарбага цхыраагӡа дуун, амза аҽанаӡоз аҵх лашәқәа раан еиԥш амш цәгьа бааԥсқәа аныҟазгьы. Абасала иалагоит иахьа уажәраанӡагьы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы игылоу алашарбага аҭоурых. Уи авараҿыҵәҟьоуп иахьыҟоу ахылаԥшҩы иҩнгьы. Шьыжьнаҵы рмахәҿа еибыҭаны астудентцәеи апроект аус адызуло ирмыругақәа рыманы ахыбра акәша-мыкәша аусурақәа мҩаԥыргоит. Рҽеиҩшаны аџьабаа иацәымшәакәа рыдҵа нарыгӡоит. Напеилаԥсала адгьыл ҵакыра арыцқьара иаҿуп. Уи аҿы ихәҭаалоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудент Баграт Шаҭ-иԥа. Ари акусочкқәа ала, арҭ алабашьақәа еиқәаҳхуеит. Абас. Насгьы аихала иԥаҳхуеит аҵлақәа. Уара иузымариоума абри аҩыза аус анагӡара? Ну, хәыҷӡак имариоуп. Аха амч умазар ауп иқәургарц ари зегьы. Ари апрактикатә сааҭқәа роума араҟа ишәхыжәго? Ааи, уи апрактикатә сааҭқәоуп, ианҳарҳәаз, ну, ҳааит, ҳабацарақәаз, усгьы уи цхыраагӡароуп, иаҭахуп уигьы. Аусурақәа мҩаԥысуеит ахылаԥшҩы иҩнаҿгьы. Ари ахыбра еиҭашьақәыргылахоит. Аргыларатә усурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь аҿари астудентцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи рзы ахырхарҭа рацәа змоу ацентр аартра азгәаҭоуп. Ари апроект ҳгәы иҭоижьҭеи 3-4 шықәса ҵуеит. Уажәы ҳара иҳауеит алшара алашарбага ахылаԥшҩы иҩны аиҭашьақәыргылара. Иахьа ишыжәбо еиԥш арыцқьарақәа мҩаԥысуеит, аха уаанӡагьы ҩынтә имҩаԥаҳгахьан. Усҟан ҳара иҳрыцқьеит алашарбага иаҵанакуа адгьыл, насгьы алашарбага ахылаԥшҩы иҩны аҩныҵҟа ҳрыцқьеит, насгьы ааигәа-сигәа иҟаз адгьыл ҳрыцқьеит. Иахьа ҳара иҳацхраауеит астудентцәа, иҵегьы иаҟаҵатәы ыҟоуп, зынӡа алашарбага дгьылс иаҵанакуеит гектарк аҟынӡа, убри азы макьана аус рацәоуп. Ҳара иқәаҳгоит агәамсам, иҩаз аҵлақәа ыҵаҳхуеит. Иахьазы аусзуҩцәа актәи аҩбатәи аихагылақәа рыбжьара аӷәы ақәҵара иаҿуп, абетон аҭарҭәаразы. Ишьҭырхуеит ашьаҟақәа. Анаҩс аԥенџьырқәеи ашәқәеи ҿарҵоит, иҟарҵоит ахыбра. Апроект анагӡаҩцәа гәҭакыс ирымоуп уаанӡатәи ахаҿра азыргьежьра. Нас аусқәа зегьы ҳанрылгалак, аԥхынра ара иҟалоит афункциа рацәа змоу ацентр. Уи ацентр ҟалоит аҿар рзы, ахәыҷқәа рзы, астудентцәа рзы. Аԥхынра ҳара имҩаԥаҳгоит алахҿыхратә усқәа, иаҳҳәап, алекториа, аекологиатә клуб, ацәыргақәҵақәа, амузеи хәыҷы аҳартуеит аҩнаҿы. Зегьы ҳашәзыԥшуп. Акомплекс зегьы аихатәы лашарбагагьы уахь иналаҵаны Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рышәҟәынҵа иаҵанакуеит. Урҭ реиқәырхара аҵак ду амоуп. Аекологиа аинститут агранттә цхыраара аиуит Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд аицлабра Аԥсны арҿиаҩцәа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи иабзоураны апроект аԥсҭазаара аларҵәаразы 5 миллионк рҟынӡа аԥара азоужьуп. Ҳара уажәы актәи аетап аҿы ҳаҟоуп, ааигәа-сигәа алашарбагеи ахылаԥшҩы иҩны ааигәа-сигәоуп макьана аус ахьаҳуа, нас алшара ҳаур, иҵегь иҟаҳҵаша рацәоуп. Аҟәатәи алашарбага усҟантәи ақалақь аиҳабыра рыдҵала иҟаҵан. Ари ахҭыс ҟалеит 1861 шықәса рзы. Алашарбага архитектор Ернест Гуэн милаҭла дыфранцызын, Франциа дынхон, итәылаҿы деицырдыруан. Иара дреиуан Еифельтәи абааш аргылаҩцәа, дырхыԥхьаӡалан атәыла иреиӷьу архитекторцәа. Алашарбага уахьааҩнало иануп уи зыргылаз ихьӡи ижәлеи иара анышьақәыргылаз ашықәси. Аҟәатәи алашарбага еибыҭаны Аԥсныҟа аӷбақәа рыла хәҭа-хәҭала иааган 1861 шықәса рзы. Аргылара 150 мшы инарзынаԥшуа иаҿын. Иара ашьхынгылара 37 метра ыҟоуп. Уи иахылҵуа алашара 24 километра инарзынаԥшуа амшын агәаҿы иубарҭоуп. Иара ахаҭа алашарбага иааган Франциантә, уажәы сынтәа 165 шықәса хыҵуеит. Убри азы иҳаӡбеит ҳара абри аҩыза аус аҟаҵара, ауаа идҳарбарц, идҳардырырц закә ҭоурыхтә обиектқәа ҳамоу. Ҳапроект хықәкыс иамоуп аҭоурых-культуратә ҭынха аиқәырхара. Убри азы абри аҩыза апроект ҳхәыцит. Ари аҭыԥ ақалақь ауааԥсыра даара бзиа ирбоит. Ус баша иҟамлаӡеит акыр шықәсақәа раԥхьа алашарбага иаакәыршаны аҳабла ду аҟалара. Уи анаҩсан, иахьа уажәраанӡагьы иныҟәнаго алашарбага аҳабла ҳәагьы ахьыӡхалеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека аҭааҩцәа рзы иалагалоуп хархәара ҿыцк. Урыстәыла еицырдыруа аҳәынҭқарратә библиотека Ленинка ирнаҭеит ивиртуалтәу аԥхьарҭатә зал. Араҟа еизгоуп 4 миллионки 200 нызқьи инарзынаԥшуа аматериалқәа. Ишԥеиҿкаау уи аусура? Аҭак еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Амилаҭтә библиотеказы ас еиԥш иҟоу ахархәага ҿыцым. Дара ирымоу аматериалқәа зегьы ацифровка азырухьеит. Аԥхьаҩцәа аелектронтә версиа рхы иархәаны амилаҭтә библиотека афонд ахархәара азура рылшоит. Уажәшьҭа иҟоуп даҽа лшаракгьы. Урыстәыла иҭрыжьуа еиуеиԥшым ахьтәы фонд ҳәа изышьҭоу аматериалқәа аинтернет ахархәара ала иаарҭаху аинформациа аизгаразы. Амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа иҳәоит ари аус акыраамҭа ишазнеиуаз, еиуеиԥшым аиԥыларақәеи аицәажәарақәеи шымҩаԥыргоз. Иахьа абиблиотека аусзуҩцәеи ҳареи ҳхықәкы аԥхьаҩцәа адгаланы онлайн аԥхьарҭатә зал аизырҳара ауп. Уи рхы иадырхәарц рылшоит аҭҵаарадырра знапы алаку реиԥш астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи. Аԥхьаҩ изыҳәан иахьа ижәбоит, ԥхьаҟа ицо иалагеит. Атехнологиада абиблиотека аус арҿиара аԥеиԥш ишьақәгыланы изыҟалаӡомызт. Академиа наук аҿы ҳрызцан, ирзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҳарҭеит 33 ҩыуаак иахьа аспирантцәа иҟоу, убырҭ ирдырырц азыҳәан. Уи иазхаӡом, ҳара Аԥсуа университет аҿы акафедрақәа рҿы зегьы ирзеиҭаҳҳәеит аҩыза аҭагылазаашьа шыҟоу. СОУ аҿы ирзеиҭаҳҳәеит. Егьырҭ абжьаратәи аҵараиурҭақәа, аспециальностқәа ахьырҭо уа ираҳҳәеит, арҵаҩцәа ирдырыр раҳҳәеит. Убри намаданы ҳара уажәы аԥхьаҩцәа рыԥшаара ҳалшароуп, ԥсыхәа ыҟаӡам. Борис Ҷолариа иҳәоит, Аԥсны иҭыҵуа ашәҟәқәа зегьы рбиблиотека афонд аҿы ишыҟоу, аха Урыстәыла иҭрыжьуа шамахамзар ишырзаамго. Уажәы ааигәа имҩаԥгаз аицәажәарақәа ирыбзоураны рбиблиотека афонд ҳамҭас иаҭан еиуеиԥшым шәҟәқәа. Урыстәылатәи ихадоу абиблиотека дуӡӡа иоуа ихымԥадатәи екземплиарқәа, хы-екземплиарк рҟынтәи акы Аԥсны азыҳәан иаҳзеизигаларц азыҳәан. Вот 2025 шықәса рзыҳәан, 18 декабр азыҳәан сынтәа иҳауеит ҳамҭас, дара иаҳзаарышьҭит 210 хьӡы змоу ашәҟәқәа 2025 шықәса иҭыҵыз. Ари ҳа ҳзы, аиаша шәасҳәап, лагала дуӡӡоуп. Абра 24 сааҭ образовательный программа иатәу, 48 сааҭ иатәу образовательная программа иахыжьны, зегьы-зегьы асертификатқәа рыҭаны, абас иазыҟаҵаны ҳазыхианы ҳҟалеит. Абиблиотека аԥхьарҭатә зал аҿы ауп макьана ҿыц иалагалоу Урыстәыла еицырдыруа аҳәынҭқарратә библиотека ирнаҭаз алшара, ивиртуалтәу аԥхьарҭатә зал ахархәара ахьазыруа. «Советская Абхазия» ҳәа агазеҭ шәзаасыртуеит. Ианааҳартлакгьы ицәырҵуеит абра оцифрованные ҳәа иануп, ицәырҵуеит «Советская Абхазия» ҳәа. Абас иаартуп, «Читать» ҳәа иахьыҟоу ҳнагәҭасуеит. Иаатуеит, абас аԥхьа итәаны, даԥхьартә еиԥш аҭагылазаашьа имоуп. Национальная электронная библиотека Абхазии ҳәа аиқәыршәара ҳаҿуп. Ҳара ҳзыҳәан ари ҿыцу усӡам. Аха дара абри аҩыза аҭагылазаашьа анҳарҭа, дара ирымоу агазеҭқәа ҳара иҳамам ыҟоуп. Убри аҟнытә дара рҟны ҳҭаланы абри аҩыза аинформациа аиура аҭагылазаашьа анҳарҭаз ҿлымҳара ҳауеит ҳаргьы. Нас ҳаԥхьаҩцәа рҟынтәи еиҳа абри аинтерес ззаҵоу, сара сгәы иаанагоит, анаука аусзуҩцәа роуп. Абасала, ашәҟәы аԥхьара адунеи ахь даҽа шәык аатуеит, уи иалнаршо рацәоуп. Анаукатә материалқәеи хәы змаӡам ашәҟәқәеи астатиақәеи ургәылазхало дунеиуп. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҩаша, жәабран 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Ҽынла 12-17, уахынла 8-13 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡаҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.